Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Októbar 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bolod goru fal háile gai goru de al sóab re. Yíanoré Rohingya hotát mazé ki hoó de, bolod gorure, bolod goru fal háile gai gorure gola diya foré en hoó. Yían Rohingya hotá. Tóile aziyar kula halor hotá óilde, Cicanottí, Cicanor military dhoóñr zibá asé, Ramzan Kaderov. Ramzan Kader aibálla buliyóre ready. Sirif, de asé Putin sorkar Raciyar tar amorolla boi táikke. Aiyér, en hoódde. Israil Folostinor bordaror mazé Israilor duni partiye miting goríyore Israilor bordaror mazé military aní aijjé de beci Israili. Ebarot mazé hoódde añára Hamas hótom gorí felaiyum. Keéngorí goijjón de iín tará otoddá no faibó, héndilla goríyum. Amerikar Antony Blinken só diyan zaáñs, ekkán security cóñço zaáñs, ar ekkán bíça hoódde, Rohingya hotát mazé bíça. Aiyóre dabai ocúd diyóre zargói. Foreign minister ai miting gorí ar Urdunot zai Folostinor Mahmud Abbas loi hoódde, íbar loi dol óiye, Urdunor foreign minister loi dol óiye, héçe zai miting goijjé, aró diyan ekkán decót ma goríbo en hoódde fúna zar. Tóile Israilor mazé manúic korib 1800 lóti 1900 lóti manúic moijjé. 1400 foijjonto ehón gonar mazé dahár. Mora, tuai tuai far. 6-7 házar gáil óiye. Tóile iín duk dekí Folostinor mazé tará aiyóre pelin loi hámela gorí, pelin loi uottí bana matá uottí, matá uottí dháli diyé de. Dháli di di gór ókkol báñgi báñgiyóre beci manúic ókkol tarattú yó duk faiyé. 700, 800 en hoór, ki 1000 ó en hoór. Aró 20-22 duk faiyé en hoór, mogor hospital zaga nái honó mikká. Ar dabai yó nái dibolla, bendis uddá nái. Te Cisin loiyóre kúb dukkót asé, musolman ókkolóre hoór, tara aijjó honó kiyal no gorér. Gorér bútottu misiri rasta gorí añáráre kiccú hána dibolla goró en hoór, rasta gorí do en hoór, rasta do en hoódde, ino, ó dase hunikiye no maitto hoódde eriya, uán no hoór, añáráre ekka taráre háiddo dibollai kiccú, en hoódde eri kiccú hána tána foóñsar en hoór. Taráttu tel fura zaibói, faní fura zaibói. Tel hoódde Kubeta injil solaitó de, ítarattú dhor asé, agottú lóti faní taní, iín tin agottú lóti bóri aijjé. Bóri aronor baade no, uitará bon gorí diye en hoilé boijjale hodin soli faribó, 2, 4, 5 din, 10 din, 15 din héndilla eriya. Kiccú kiccú zagar mazé nái, éçe bom mari furai félaiye hísabe éçe ki raikké, ikká kiccú lot no far. Ar Filistinore somorton goróiya, Filistinore support goróiya Bangladec, India, Pakistan, Iran, Irak, Amerikar kiccú kiccú aró oinno oinno zagat, Turkit, ére bekkúa Filistinore support goróiya beci manúic. Sorkar ókkole yó support gorédde héndilla yó asé. Híyar bala aró Raciyaye hoódde aññí yó Amerikaye mamela yían zettót zuittaiyé, aññí zeddúr sáñt diya foré aññí yó de asé Filistinor torfótti sáñt diyum, éilla hoódde asé. Bársurot sáñt dedde óileyo aijjó no de. Kiyá? Mamela beci dhoóñr óibo de yían, uitará zettót agottí aigiyói bolazuri, itará yó aiyédde óile sóiya no táibo maramari. Étalla. Toi Amerikar de asé zibá Antonio Blinken hoór foreign minister íbaye miting goríyore, óite fare taráre dóñk di giyói, óite fare mocuwara gorí di giyói. Éçe añárar manúic asé. Tuáñra marile añára urusul mariyum, tuáñra zodi cántir boithók lodde óile añára tuáñrare milamici gorí diyum en hoór. 1948-ot, 45-ot mazé Falestinor zaga UN e borat gorí diyé de Israilore. Zaga hár? Falestinor. UN e borat gorí diyé de Israilore. Te Israile e dase borat gorí diyé de héçe bútore uddá borat tará dhoóñr gorí félaiye, mariyóre itarare kunot foóñsai félaiye. Endilla ekkán ciz añárattu ór, ziyán ki hoi faro né? Arkanor mazé UN boinné de military, Borma, Min Aung Hlaing ítara UN boinné, Mog dase Israil boinné ni, Rohingya Felestini boinné. Rohingyar dec ekkán azad óit fare, muúntu hoó bosór baade zaiyóre. Kiyá ettefak zettór nái de hé hísabe uruwa. Rohingyare dec ekkán der. Moge yó der, Bormaye yó der. Hoçé hoi fare né, Mondur uttore. Kumirkhali, Boli Bazar, Cahab Bazar, Foira Bazar, Nene Basa, Boddaijja, Cóñçodaijja, Onsebbere, iín beggúne milaiyóre, ikká rakíbo de mura loiyóre. Kiyá? Faidar zaga óiye de Mondur doine híkka, ikká lote ikká tikká hín, Mondur doine lote ikká, faidar zaga de kiyá? Héçe, doijjattu ofurani, Allaye zettót maincé fozoror nuwas óitto no uçé, Allaye suafor zin rahámot di feçá, hín hoçé dháli de, ya murat, ya doijjat. Toi murat óile to ba maincé dhor dhur nái de, gas kaçi bac kaçi hái féler, doijjat zaile zale bale za fore, dure za fore, dhor asé, bout kessú zurai no fare, zai no fare. Murat óile ekkán doóliyo haçi hái fare. Muragin furai zagói, doijjargin bicí tái zagói aró. Toi kuffar ókkole doijjar hañsa dóri raikké de kiyólla, roidot beçiyan aní roidot fúat dile, híyanor fúañti éçe ekkán diyan kursi tursi keriya di fare. Ki fare? Ekkán diyan kursi tursi keriya di fare. Hínor mazé manúic boiye toiye thiañ de, uitará roidor mazé fúat di roid hábaiyóre zagói. Ene, tóile étalla ítara hañsa dóri boi táikke. Te añáráre e Felestinore diye fán kuna ekkán dibo né, hána fina beggín ítarattú salaibó, faní wagaira ítarattú, karba tarba din din ítarattú salaibó. Borma Bormat táibo, Mog Arkanot táibo, Rohingya kunor mazé táibo. Endilla ekkán sistem ói aiyér, mumikká zaiyóre tuáñra saiyó. Beci issá héndilla eriya. Te hañsa yíanor mazé kintu Bandorbon ó asé, uá théli bolla. Kiyá Moge de Bandorbon só, ítara Arkan preni banadde, Naingendo banadde, ére Bandorbon só. Ete no, ín Bangladec sorkare no zane. Tóile cúrute hoilam de, ei UN or Felestinore support goríbolla Rohingyattu nái. Uggúa maiyafuaye leikké enkor hoódde. Kessú tarálla dua da goijjé enkora. Lekin íba jonnotot zoggói, jahannamot zoggói. Íba din loi, íba ín alok hotá, leká loiyóre alok hotá. Kiyá? Íba dinor mazé nái de óile jahannamot zaibo de, íbaye zaibo de, añárar kessú no zaibo. Rohingya beçaindor kessú no zaibo. Íbar beça, íbar baf, íbar bái, hín zaibo de jahannamor mazé, íbaye señsa loi zaibo de. Kiyá? Maiyafuain hoóde híbare maincé kuri dhoilla zena goré. Hoçoilla? Kuri dhoilla. Añí aró hom hoiyí de bolke aró beci. Suk zena, át zena, thek zena, muk zena, lak zena, hoto dhoilla zena, moulovi sáb ókkole hoiyé de no hono. Hín bekkínor mazé pabon íba. Maiyafuain hoóde hín, hín bekkínot zibá uidda táibo. Íbare ziyántu saiba yíantu cúndor laibo. Íba oinno koumot goi, hé koumot goi, añárar koumor gín añárattú ekka hoó boro deri. Ekka izzotor bútore gole kiyá? Íbare kuri dhoilla zena gorí fare. Zena ek dhoilla no, aró kuri dhoilla gorí fare. Te hétolla íbaye uitaralla dua goijjé, uggúaye ezzonote goijjé, añárattú íbaye international field or mazé support faiyé. Añárallai, íbaye support faiyé de hín añáralla hamot aiccé. Lekin híba jahannamot zoggói, jonnotot zoggói, hoóidde tuáñre bolod goru fal háile gai goru gola diya fore hoóidde, gai goru zualot gola diyére al suwa fore. Te íbaye kintu unti support fadde, one and hen ten uidda muidda soliyóre zin support aner, hín añára koum thíyaye fadde, añára íbar gunar baki no. Íbar gunar baki añára no. Añára íbattú kessú faida faidde óile ummitor mazé, bas. Tui zeén goribi gorgói, lal dahá goi, fal mara goi, duñra goi, uidda goi, fisito goi, ín añárattú honó forok no fore. Toi zodi faros, tui guri turi solis. Rohingyar torfóttu tolla yián, rahámot Allaye gorók tore. Guri turiyóre solis, lekin tui uidda solor, UN ot zor, ICC zor, honó mitinot zor, sada bada guriyóre, sulore ail gori, keñlore sibi, thañire tait gori findi, belosore giya de asé, bedai bazure engori findiyóre tui zodde híyanor mazé maincé fi tuler, tottú moza tuler, añárattú guccá lagedde. Kiyá? Musolman aró Rohingya maiyafuain endilla gori no sole. Te añárattú guccá lager tottú, Añárattú toré saá no foré, kiyá duniyair mazé saibálla beci beçiyain. Toré kiyá saá foré? Toóu tui engori solodde yíanor mazé añárattú guccá lager, ador gorí hoóidde toré. Ó Rohingyar maiyafuain ókkol, uidda muidda solodde, thúñt muth lagaiyóre, rong tong lagaiyóre, sodor bodor gorí. Tuáñra bolod goru fal háile, Rohingya koumor beçainde ham gorí no faredde, hínor mazé zodi tuáñrare gola diyóre zodi ham gorái faridde óile, añárar laf. Bolod goru fal háile gai goru gola diya foré hodin añárar laf. Bas. Guná ór jahannamot zaibi, ín tor gá. Ínor mazé koum honó baza nái. Tui zaibi, tor bái zaibo, tor maa zaibo, baf zaibo, tor bóin zaibo, tor beça zaibo, tor fua zaibo. Tor ínottú sóli no fare de talla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallah, hotá beci. Bas, ó Rohingyar maiyafuain ókkol, tuáñra sóli óre soilló. Allaye tuáñrare jonnot defán. Amin.